87.6 Geto FM. Munini wa Rais Rigathi Gachagua. Rigiji, imbi uthuganirie nontu wa ng'orota muthenya? Mgonjwa wetu anaitwa economy. Na ata economy ya rutha munene? Tulikuta amelazwa hospitali ICU akiwa hali mahututi. Ibukwithira buri ICU. Na huwezi toka ICU siku hiyo na uende nyumbani. Mwaia uyu nabuite indi. Mgonjwa ameanza kutembea, ameanza kunona. Aria aguo kurongoa bai, Akenya ibakurira. Unga tulikuta ikiwa 230, sasa ni 135. Akari ba Maara ibonete mutu uyu. Tiwonete. Rendua ata naagu. 200, gaka kanini gakauma 100. Anga Ruto ataugire na gukiria mahasura. Asura ni thina mutheri, ukaga muntu wa gukugitira kabarua, we ukaria ngumu. Geto FM. Pastor Mgogo kuuma Tanzania. Imbi o igugweketha. Wakati mwingine tunawalaumu mapadri, tunawalaumu wachungaji na maaskofu. Tukabaraumu imbi. Kuna watu wanafanya dhambi, hawawafukuzi. Iuma, kwanja bamwe bakaraga mathabauni. Hawa wenye dhambi ndio watoaji sana kuliko hawa akina shakara shakara kanisani. Hawa wanaonena kwa lugha tu, "Haleluya, anakanyaga shetani." Mkisema michango, anaangalia chini. Gainu ti nthiomi cia kurwa na nkoma. Padri anajiuliza swali, "Nitimue hawa ambao maisha yao sio mazuri kiroho, waende na hela zao, halafu hakuna sadaka?" Buri mapasta buruthaga ata? Uamuzi unakuwa mgumu. Mwisho anasema, "Bwana alisema vikue vyote pamoja." Ntonja wa Gichugu, uriuga ata mantu mama? Bamwe ndakwirie ni iroria bia urongo, na Kristo augire nagwe tikabagwete nontu naturirwa magu. Numa. Kristo augire tiga thangari na nganu giti ata? Ikuranire. Nontu kwona gwatonga, ukathu. Ukathukia. Geto FM. Ekuru ntere cia antu betwe kiongo, imbi o ikubweketha. Karamu Kailemia twamwere kura. Ii. Ntituririkana na atakinya kiro mwathi. Uga ntiigagua akiriungira ikundi nagu. Atethetie antu ba kuuma Njetiani njekwora. Butimonaga kinya akurukite na njira i. Bantu ba Kiongo network twolela Setu TV. Burimwira ata indi? Naturirikane. Kabwina kanyua kinya kiri atongoria bangi. Kebetairi kinya mwanki ou bayo ba ethi nayo bekethe. Urwane miekethano bekethwe nau bari. Baturirikane. Nugu indi bukubeketha muno itu. Geto FM. DJ Afro Amigos. Imbio igugweketha. Alright. Asante sana. Maridadi. Pozi, pozi, tena pozi kibisha. Indakonire mamburani manja muuri. Ta tutongithirie bura gwakari. Kikosi ambacho kinakuingilia ni kikosi cha wasanii wa sanaa. Makwa, leo ni siku ya Jamhuri bwana, national holiday. Alafu navaa nguo ni kama imetoka kwa mdomo ya ng'ombe. Kukuja kujana. Kwani nimevaa mpaka tai ya Kenya? Ii uyu na atakwira rais. Mtukufu rais, niko single, yani sina mutu. Unikumbuke, Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke. Asanta. Timu ya mupira ikiitwa Liverpool, ni gani itaitwa Matumbo Pulu? Rikiria gipindi indi DJ. Wa command selector, the top ranking DJ, ranking Afro Amigo. Geto FM. Gavana wa kaunti ya Meru Bishop Kawira Mwangaza, imbio igugweketha. Mbeca cietu cia barabara turicikia ki MTF. Iki nontu wanenkera MTF. Mwaka jwathira twanenkere antu baba ba MTF mbeca inkai bathithia barabara tubathima cio. Mbeca igana? Milioni 90. Bathithirie kilomita 215. Ka kandarathi bara bunenkagira ngugi barutaga ata? Jara maingi ni icamukagua. Bugekira rami guntu kunthe indi? Tutiumba kuthithia rami guntu kunthe, lakini aria tukambiria tukethirwa tukuria itagaria rina. Mheshimiwa Kinyua Muuna, iki nontu ukugwata mbaru mubango uyu? Jukeja kwithira jukathithia kilomita 6, mubango juju jungi bara bangi bakurumira jumba kuthithia kilomita 1 kana kinya nusu kilomita. MCA Jacob Mwiri. Mwirigi, imbi nontu bukuregana na MTF? MTF ni eei kurita ngugi ya 72 hours per machine ndere Meru County. Ii. Na so far iritite less than 25 wards, less than a half. It means MTF itina capacity. Bwendaga ngugi inu ipeegwa uu? Contractors baringiewa ngugi within mweri jwa January, bakathithia barabara cionthe o rimwe. Akari ba Kare wandi ya Mwimbi, imbi yo ikubweketha? Ngonko nyijie na. Butigucibwirira. Yakurire nyomba ona ugatinda kuirira. Menya irima ikauma mwanka etara. We, imbi ingi ikubuthangikia? Kina ruru rugacoka rukejura nyomba. Ana ndakwira ntundu ibenagia guku. Ibwonete utethio? Tai twibengerie cukuru kirathi kimwe, turirwa twikare aka 10. Burienda ata indi? Aba ino tuterua naona mbitu aba kaneti kana naona ndawa ya kuriria ngongo nyino. Poleni bai. Susan Ngugi Mwindu, imbi yo igugweketha? Yaani Mugambi gukuruta kinya wira GMP bai bro. I wira iriku Paul Mugambi akuruta? Ukiangaa na kirori, witindaa gukanda barabara, ukona kuuga na kugua. Ikwirutaniria bai. Ndakwona tu umwe ukiria membe iguru, no kurumitie membe. Wiri ari ntere cia kithinu, kwogu nago nwamwonire. Yaani mwana abotire, ndecokire mugongo. Utikuririkana kinya gwe uri MCA? Ndarikana bo ndi MCA ndangana kiragita. Geto FM. Rais William Ruto, kuri antu bakwendia mburi. Haya, nani atatuuzia sisi mbuzi? Bariaga, bwigura mburi imwe ciringi 100? Mimi na huyu deputy tunanunua mbuzi 1000. 15,000. Tiga turinge ethabu, twone i mbeca igana. Wacha tuhesabu pesa. Mburi 1000 uringithanie maita na ciringi 15,000, bukaruta milioni 15. Makofi! Mbeca ino naibu iri nyingi, bwiruta baribari kana i cheki? Mambo ni mawili, hakuna deni na hakuna check, cash. Iki nontu ukurega cheki? Sitaki mambo ya kuulizana baadaye ati, "Oh, check iliruka." Namalizana hapa kwa hapa. Mbere turikia munene, turi mambura ma thigunku. Mkuwe na Krismasi njema jameni, na mkuwe na mwaka mpya wenye baraka nyingi. Wananio kuuma methani ya miekethano ngabwendera Merry Christmas and a Happy New Year. Geto FM.